Үтүө күнүнэн Хотун Төҥүлү олохтоохторо саҥа сылга Төҥүлү сонуннара биэриини саҕалыыбыт. 2023 сыл Россияҕа педагог уонна наставник, республикабытыгар үлэ, улууспутугар тыа хаһаайыстыбатын, нэһилиэкпитигэр эр хоһууннар сылларынан биллэрилиннилэр. Тохсунньу алта күнүгэр Төҥүлүтээҕи Гаврил Десяткин аатынан спорт комплекска үгэс буолбут Ороһооспотооҕу футболга турнир буолан ааста. Турнирга биэс хамаанда кыттыыны ылла. Турнир быйылгы уратытынан доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго анаммыта буолар. Ол курдук футболистар оҕолорго подарок, көмө харчы туттардылар. Тэрийээччи Саха Республикатын спортка уонна физическэй культураҕа туйгуна, оскуола физруга Леонид Васильевич Баишев, спонсордар мастер-шеф Дьулустан Дугуев, Уйгу кафе Руслан Протопопов, Леонид Васильевич Баишев, Николай Иванович Борисов, Альберт Николаевич Баишев, нэһилиэк администрацията уонна хамаандалар взностара. Төҥүлү орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитигэр Стручкова Айнаҕа уонна ахсыс кылаас үөрэнээччитигэр Стручков Андрейга 22 тыһыынча харчы уонна Саҥа дьыллааҕы подарок туттарылынна. Мэтээллэри спонсордаан оҥорон биэрдилэр награда Якоты Төҥүлүттэн төрүттээх Никита Кычкин тэрилтэтэ. Тохсунньу 14 күнүгэр нэһилиэк бастыҥнарын ааттаталыыр тэрээһин буолан ааста. Сыл бастыҥ спортсмена ааты ылла Наталья Семеновна Петрова. Сыл бастыҥ мецената ааты ылла урбаанньыт Петр Вячеславович Иванов. Сыл бастыҥ кэтэх хаһаайыстыбата аат иҥэрилиннэ Петр Семенович Петровка. Сыл бастыҥ бааһынай хаһаайыстыбата ааты ылла Владимир Егорович Баишев. Нэһилиэги көҕөрдүүгэ бастыҥ үлэлээх Анна Моторовна Харитонова. Бастыҥ активист ыччат ааты ылла Маргарита Александровна Афонская. Бастыҥ түөлбэ аат иҥэрилиннэ Эбэ түөлбэҕэ, салайааччы Марфа Ивановна Сидорова. Сыл бастыҥ общественнай организация ааты ылла Түһүлгэ оһуохай түмсүүтэ. Төҥүлү нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин дьаһалтатын бастыҥ үлэһитэ аанал аат иҥэрилиннэ Прасковья Александровна Колодезниковаҕа. Алексей Шахурдин аатынан Төҥүлүтээҕи биирдиилээн предметтэри дириҥэтэн үөрэтэр орто уопсай үөрэхтээһин оскуола бастыҥ үлэһитэ Любовь Александровна Борисова, биология учуутала. Төҥүлүтээҕи Олимпионик оҕо сайдар киинин бастыҥ үлэһитэ Руслан Афанасьевич Сидоров. Төҥүлүтээҕи врачебнай амбулатория бастыҥ үлэһитэ Изабелла Николаевна Степанова. Хоту тыа хаһаайыстыбатын кооперативын бастыҥ үлэһитэ Елизавета Егоровна Баишева. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун филиалын бастыҥ үлэһитэ Алена Антоновна Никитина. Эйгэ культура киинин бастыҥ үлэһитэ Иван Николаевич Торобукин, Талыман, Төҥүлү музейын директора. Төҥүлүтээҕи олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба учаастагын бастыҥ үлэһитэ Алексей Алексеевич Харитонов. Төҥүлү потребительскай общество бастыҥ үлэһитэ Мария Васильевна Баишева. Оҕо искусство оскуолатын бастыҥ үлэһитэ Оксана Милентьевна Шкулева. Төҥүлүтээҕи уот ситимин учаастагын бастыҥ үлэһитэ Виктор Иванович Борисов. Газ ситимин бастыҥ үлэһитэ Петр Алексеевич Плотников. Төҥүлүтээҕи үһүс нүөмэрдээх баһаарынай чаас бастыҥ үлэһитэ Константин Викторович Холмогоров. Төҥүлүтээҕи нал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бастыҥ үлэһитэ Милентий Иосифович Каплин. Төҥүлүтээҕи сайдыы хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бастыҥ үлэһитэ Наталья Ильинична Барашкова. Урбаанньыт Иван Иванович Борисов бастыҥ үлэһитэ Александра Владимировна Толстякова. Урбаанньыт Новгородов Дмитрий Васильевич бастыҥ үлэһитэ Лидия Ивановна Баишева. Урбаанньыт Петр Вячеславович Иванов бастыҥ үлэһитэ Нюргиана Ивановна Максимова. Эбэ түөлбэ бастыҥ активиһа Лия Антоновна Борисова. Нал түөлбэ бастыҥ активиһа Маргарита Григорьевна Кондакова. Саһарха түөлбэ бастыҥ активиһа Наталья Иннокентьевна Шестакова. Аартык түөлбэ бастыҥ активиһа Айина Ивановна Игнатьева. Төҥүрү түөлбэ бастыҥ активиһа Иннокентий Романович Иванов. Дүөдэ түөлбэ бастыҥ активиһа Ирина Афанасьевна Борисова. Тохсунньу 19 күнүгэр Дмитрий Давыдов «Эдэр саас» диэн киинэтин премьерата буолуоҕа. Тохсунньу 21-22 күннэригэр чекист Николай Васильевич Петров төрөөбүтэ 125 сылыгар Саха сиригэр спорт хамсааһына 100 сылыгар анаан Максим Горькай аатынан сопхуос нэһилиэктэрин икки ардыларыгар күрэхтэһии ыытыллара былааннанар. Дуобат, саахымат, волейбол, салгын саатынан ытыы, остуол тенниһэ, халыы ох саанынан ытыы, мас тардыһыыта, хапсаҕай, хабылык, хаамыска, канат тардыһыытыгар күөн көрсүөхтэрэ. Тохсунньу сүүрбэһэттэ күнүгэр Эйгэ культура киинигэр нэһилиэкпит эр дьонун түмсүүтэ эр хоһуннар сылларын үөрүүлээхтик арыйыыга ыҥырыахтара. 2022 сыл бүтүүтэ тэрилтэлэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт Биир сомоҕо, биир күүс күрэххэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба кылаан кыайыылааҕынан тахсан 20 000 солкуобайынан наҕараадаламмытынан теннис остуолун ылынан үөрдүлэр-көттүлэр. Вокальнай-инструментальнай ансаамбылга тыыннаах доҕуһуолга оонньуон баҕалаахтары ыҥырабыт. Баҕалаахтар билсэр нүөмэргит Петр Прокопьевич Заровняев 8 984 117 59 71 нүөмэригэр билсиэххитин сөп уонна Михаил Федорович Баишев 8 914 100 09 26 нүөмэргэ билсиэххитин сөп. Манан Төҥүлү сонуннара биэриини түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ.